Hai, saya Dr. Abdullah bin Haji Alias, merupakan pengasas kepada Dr. Q International Sdn Bhd dan merupakan penerima Nona Best Esthetician Award. Actually dia ada cerita sejarah di sebalik nama tersebutlah. Okey, since saya bekerja di Kementerian Kesihatan Malaysia, waktu tu kan kita tahu di government ramai sangat doktor dan memang patient tak akan ingat pun nama each of the doktor yang merawat mereka. Dan waktu tu bila patient request dia nak jumpa dengan saya, dia akan mention nak jumpa doktor yang comel-comel. So nama tu dia jadi stick dengan sinonim dengan saya until lah waktu tu bila saya nak wujudkan satu brand skincare, brand produk DC, saya terfikir untuk nak letak doktor comel tu kan macam it's quite cliche. So that's why we plan to go international. So that's why I put Dr. Cute lah, dan the short form dia more to DC. Okay, beza brand skincare DC dengan compare dengan other brand dekat market Malaysia ni adalah, first adalah di mana skincare DC adalah medical grade. Medical grade ni adalah di mana bila saya nak formulasikan sesuatu skincare tu, kita ketengahkan active ingredient yang mana dia lebih kepada untuk fokus membantu setiap kepada masalah-masalah skin seseorang. Sebagai contoh, kalau most of my client dia adalah pigmentation punya masalah, so kita akan integratekan certain ingredient sebagai contoh alpha-arbutin, and then niacinamide, yang mana tranexamic acid, yang mana fokus kepada untuk merawat that particular problem. Dan satu lagi, of course, bila pengasas seorang doktor, memang kita akan ketengahkan kepada produk yang selamat. Since kita tahu dekat Malaysia terlalu banyak sangat produk yang ada bahan-bahan terlarang, contohnya mercury, tretinoid, and then yang mana di bawah racun berkawal. So that's why kita nak ketengahkan safety kepada kita punya masyarakat. Okey, seperti biasa bila sesuatu produk tu normally KKM akan keluarkan that statement, memorandum yang mana mengatakan that produk tu ada bahan terlarang. Dekat situlah baru saya akan berani kata orang untuk mention that name, or else kalau secara generalnya saya lebih suka untuk memberikan education dan juga knowledge kepada masyarakat macam mana untuk memilih produk yang selamat. Sebagai contoh, saya akan mentionkan ciri-ciri yang normally kita biasa nampak pada produk yang ada bahan terlarang. Sebagai contoh mercury, kalau kita tahu normally kalau mereka yang pakai produk mercury ni dia berkaitan related dengan, sebagai contoh ciri-cirinya adalah dia colourful, ada pink, ada biru, sebab dia nak menutupi ciri-ciri mercury itu sendiri, and then dia punya bau yang sangat wangi. So that's why itu antara ciri-ciri general yang saya ketengahkan untuk saya educate kepada masyarakat. Bagi saya sangat suka persaingan sihat, dan untuk saya sebagai seorang doktor, saya lebih fokus kepada untuk memberikan knowledge dan juga awareness kepada masyarakat. Sebab bagi saya at the end, sesuatu brand ni dia akan kekal lama dan dia akan maintain sepanjang masa bila kita memberi value kepada masyarakat. Sebab masyarakat ni sometimes macam ilmu tentang perubatan pun sentiasa up to date daripada tahun demi tahun. Sama juga dengan ilmu kecantikan. So for me, selagi saya boleh berikan the best untuk masyarakat, saya akan berikan the best untuk masyarakat. Sebab macam kita tahu, business ni is all about kita menyelesaikan masalah orang. So bagaimana kita nak bawa diri kita dan bagaimana kita nak memberikan yang terbaik kepada komuniti. Alhamdulillah, saya pernah achieve sebulan 1 juta. Syukur Alhamdulillah itu pun dalam this year. Dan untuk pengetahuan semua, brand DC ni baru 2 tahun di pasaran, dan syukur sangat-sangat penerimaan sangat baik daripada masyarakat, daripada klien sendiri. Dan bagi saya, tanpa mereka DC tak akan berada ke tahap yang sebegini.
Okey, pandangan saya tentang lelaki yang suka kecantikan ni. Bagi saya tak kira jantina lelaki ataupun perempuan, sebab semua orang berhak untuk kelihatan cantik, tampil kemas, tampil bergaya. Sebab macam kita tahu zaman sekarang ni, everything dia akan pandang kepada appearance. Even sebagai contoh, kalau kita nak beli satu barang pun, kita akan attract kepada benda yang cantik. So that's why bagi sebagai seorang manusia, tak salah untuk kita kelihatan cantik, dan untuk kita berhabis beribu tu bergantung kepada bajet masing-masing. Even dalam DC pun saya tengah planning untuk kita nak buat setiap kita punya range of item skincare kita mengikut bajet masing-masing. Ada yang T20, ada yang B40, ada yang M40. Sebab setiap orang bajet mereka berbeza-beza, dan bagi saya sebab selama ni kalau kebanyakan skeptikal ataupun pandangan orang, produk doktor adalah produk yang mahal. Kalau kita tengok mungkin even satu ketika dulu waktu saya aktif di klinik estetik, memang mostly produk skincare yang saya letak di klinik saya jual, memang satu set tu maybe 1,000 ke atas. But bila dekat situ saya banyak dapat feedback daripada my client yang mana mereka kata, doktor cubalah buat satu produk yang, sebab treatment kita tahu of course mahal beribu-ribuan, and then that's why bila datang berkenaan dengan skincare, saya cuba untuk accommodate kepada my client, dan insyaAllah kita akan berikan dengan harga yang mampu milik supaya semua orang boleh cantik dan tampil bergaya dengan kata orang dengan kos yang ikut poket masing-masing. Even kalau kita tengok macam saya selalu share dekat social media saya, even kalau kita tengok sekarang ni ramai je kejaya-kejaya yang mementingkan untuk tampil bergaya, contoh sebagai pramugari, pramugara kan. Dan saya pernah jumpa even saya punya customer patient saya, dia berbelas ribu dalam sebulan untuk spend dengan skincare. Dan kalau you all, mungkin ada di kalangan kita punya kawan-kawan kita, family members ke, yang mana untuk skincare saja, kalau kita tengok SK2 sebulan tu memang tak lari 4-5 ribu. Okay, sadly to say, mak ayah saya dah tak ada, dan waktu ibu saya meninggal pada tahun 2016, waktu tu saya belum terlalu aktif lagi dalam bidang kecantikan, sebab 2016 saya start membina kerjaya sebagai general practice, di mana saya buka klinik, my own clinic, and then waktu itulah ibu saya meninggal. Dan waktu, kalau tanya saya pun tak pernah plan untuk sampai ke tahap ini, sebab kita tahu setiap satu dunia mengalami PKP dan sebagainya. Waktu tu saya planning dah, kata orang maybe nak buka branch untuk klinik, estetik dan sebagainya. Dan tapi bila since PKP, saya start ubah saya punya nature business. Saya start fokus pada online, dan maka start 2021 terlahirlah brand DC. Dan Alhamdulillah, syukur, walaupun saya tak planning untuk jadi doktor kecantikan, tapi sekarang ni lah saya berada. Saya bersyukur dengan setiap percaturan daripada Tuhan. Alhamdulillah, sebab saya adalah the youngest in the family, anak ke-8 daripada 8 orang adik-beradik. Daripada kecil memang, kalau ikutkan, memang saya sangat suka kepada benda-benda yang cantik, dan memang saya dapat support daripada adik-beradik saya, sebab bagi mereka, selagi kita orang Timur, orang Malaysia, so selagi budaya Melayu, agama Islam, selagi kita berlandaskan kepada kita punya budaya dan agama, mereka sangat support saya. Alhamdulillah, saya dapat family member, adik-beradik yang sangat very supportive. Cabaran sangat banyak sebenarnya, kalau daripada aspek sebagai seorang doktor, aspek daripada seorang usahawan. Okey, kalau daripada usahawan, first kali adalah diri saya sendiri, sebab kita tahu untuk membawakan seseorang tu ke kejayaan dengan kegagalan adalah bergantung pada diri kita sendiri. So kalau kita ni memang jenis yang kata orang tidak berkeyakinan diri, kita cepat putus asa, so mustahil untuk kita capai satu kejayaan. Daripada aspek sebagai seorang doktor, untuk kata orang memperjuangkan tentang produk-produk yang selamat, of course terlalu banyak cabaran yang saya lalui. Dan sepanjang saya bergiat dalam social media, follower saya dekat TikTok pun dah 300,000 lebih.
Syukur alhamdulillah saya banyak sangat dapat tentangan dan pernah dapat ugutan di apa ni di TikTok, di social media. Dikecam tu memang sangat teruk. Dan sebelum ni saya tak, sebagai doktor, kita tak pernah expose diri kita untuk ke hadapan, dan saya pun jenis seorang introvert. So bila first saya dapat kecaman, memang saya menangis. So waktu saya kata, adakah ini jalan yang aku pilih? Tapi bila saya mengenangkan satu je idola saya, kita punya Rasulullah kita. So dekat situ saya fikir, saya pernah dapat waktu tu saya rujuk ustaz saya. Saya kata saya macam nak stop daripada nak memperjuangkan kebenaran tentang kita nak bongkarkan tentang produk-produk yang berbahaya. Sebab waktu tu saya tanya ustaz saya bagi tahu, dia kata cuba awak tengok perjuangan Rasulullah. Even Rasulullah sendiri pun nak menegakkan agama Islam dapat tentangan macam-macam, kena lempar batu. Ini kan pula kita ni yang hamba yang biasa. So dekat situlah membuatkan saya lebih kuat untuk memperjuangkan produk-produk yang selamat. Dan furthermore lagi, sebab sepanjang saya dekat klinik dan saya bertugas sebagai doktor perubatan di Kementerian Kesihatan Malaysia, saya ada jumpa pelbagai range pesakit, yang mana saya pernah jumpa yang paling teruk, ada patient saya dalam umur 20-an rosak buah pinggang disebabkan ambil suplemen yang berbahaya, drip putih dan juga pakai produk mercury. Ada juga yang ada masalah kemandulan, infertility disebabkan produk mercury. Disebabkan itulah bila saya fikir balik, saya kena kuat teruskan perjuangan ini untuk pastikan kita memberikan kesedaran kepada masyarakat tentang bahayanya produk mercury, bukan sekadar untuk kepada efek kulit, malah kepada kesihatan tubuh badan juga. Okey, since saya merupakan doktor kecantikan, bagi saya tak salah untuk kelihatan cantik, tampil bergaya, handsome, good looking. Cuma pilihlah jalan yang selamat. Sebab saya tengok, kita tahu kalau semua orang nak putih, nak cantik, nak glass skin, tapi berpada-pada pilihlah produk ataupun item yang selamat, sebab nyawa kita hanya satu. So bila once buah pinggang rosak, buah pinggang tak boleh ditukar ganti. Sama juga dengan nyawa. So advice saya kepada semua, pilih produk yang selamat. Okey, tips saya kepada mereka dekat luar sana yang bergelar usahawan wanita, tak kisah lelaki ke perempuan. Okey, apa yang saya lalui, yang saya nak share adalah, first kali kita kena kuat. Not only physical tapi mental. Okey, sebab kalau kita tengok sekarang ni, antara penyakit yang tertinggi statistik di Malaysia adalah penyakit kemurungan. So ramai orang, dan kadang-kadang kita tengok ada tahun demi tahun even selebriti daripada luar depression, bunuh diri dekat Korea, dekat US sebagainya, dan benda itu dah berlaku dekat Malaysia. So bagi saya, sekarang kita tengok pun banyak sangat influencer yang tengah naik. So advice saya, you all kena kuat. Kita semua kena kuat, especially dalam mental lah. Sebab bila mental kita koyak, dia akan menyebabkan kita tak berdaya dan kita mudah putus asa. So bila kita putus asa, kita sukar untuk capai apa yang kita ingin capai dalam hidup kita.